Uh, Hadis yang pertama, akhbarana Abu Nasr Ahmad ibn Muhammad ibn Al-Hasan ibn Hamid ibn Harun ibn Abdul Jabbar Al-Bukhari al-ma'ruf bibn Nayaziki qira'atan alayhi fa'aqarra bihi قدم علينا حاجا في صفر سنة 70 و300 قال أخبرنا أبو الخير أحمد بن محمد بن الجليل بن خالد بن حريث البخاري الكرماني الأبقسي البزار سنة 22 و300 قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة ابن الأحنف الجعفي البخاري قال. Ini sanadnya, ya Allah, berhati-hatinya mereka di dalam periwayatan hadis ini cukup luar biasa. Untuk nak berhati-hati di dalam menyebutkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-kadhibu alayya laysa kakadzibin ala ahad. Berdusta menggunakan nama saya, kata Nabi, tak sama dengan dusta atas nama orang lain. Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Orang yang sengaja berdusta menggunakan nama saya, yakni Rasulullah, maka hendaklah dia bersiap sedia untuk menuju ke api neraka. Bila dusta itu saja sudah satu dosa besar, apatah lagi dusta atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imam Al-Bukhari mengatakan haddatsana Abu Al-Walid qala haddatsana Syu'bah qala Al-Walid ابن العيزار أخبرني قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول حدثنا صاحب هذه الدار وأومأ بيده إلى دار عبد الله قال سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم أي العمل أحب إلى الله عز وجل قال الصلاة على وقتها قلت ثم أي قال ثم بر الوالدين قلت ثم أي قال ثم الجهاد في سبيل الله قال حدثني بهن ولو استزدته لزادني. Ringkas daripada periwayatan ini, saya terus kepada matan hadisnya. Katanya, merujuk kepada Abu Amr Asy-Syaibani berkata, pemilik rumah ini, yakni pemilik rumah ini merujuk kepada Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, yakni Abu Amr Asy-Syaibani meriwayatkan saya mendengar daripada pemilik rumah ini. Maksudnya, pemilik rumah di sini adalah Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud sahabat Nabi dan pembantu Nabi. Pembantu Nabi lebih kepada private assistant. Kerana dalam biografi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, beliau salah satu tugasnya menjaga tongkat Nabi, menjaga selipar Nabi, dan menjaga siwaknya Nabi. Kalau Nabi pergi setempat dan melepaskan seliparnya akan diambil dan diletakkan di tangan beliau. Masukkan tangannya ke sini, simpan. Dan tongkatnya dipegang. Kalau Nabi masuk bilik air, siwaknya dipegang. Bila keluar daripada rumah atau mana tempat, seliparnya disediakan, tongkatnya diberikan. Lebih kepada hal-hal yang private. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud juga termasuk daripada Al-Abadilatul Arba'ah. 4 orang yang bernama Abdullah yang dikenal dengan keilmuannya. Yang pertama, Abdullah ibn Mas'ud. Yang kedua, Abdullah bin Umar. Yang ketiga, Abdullah bin Amr. Yang keempat adalah Abdullah ibn Abbas. Ini terkenal dengan perawi hadis yang banyak. Terkenal dengan ilmunya. Al-Abadilatul Arba'ah. 4 orang bernama Abdullah. Beliau Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu meriwayatkan, aku bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, apakah amalan yang paling dicintai Allah? Baginda menjawab, menunaikan salat pada waktunya. Aku berkata lagi, kemudian apa pula? Baginda menjawab, berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Aku bertanya, kemudian apa pula? Baginda menjawab, jihad pada jalan Allah.
Abdullah berkata, baginda telah meriwayatkan perkara-perkara tersebut kepadaku. Sekiranya aku meminta baginda untuk menambah lagi, niscaya baginda akan menambahnya kepadaku. Ya, hadis ini bermula daripada soalan, dan bersoal ini miftahul ilm. Miftahul ilmi as-su'al. Kunci ilmu itu menyoal, bertanya. Sayyidina Abdullah ibn Abbas dikenali dengan seorang yang bernama Habrul Ummah. Yani Habrul Ummah ini ilmunya macam lautan, menjadi rujukan kepada setiap umat dalam pelbagai macam bidang ilmu. Sehingga dahulu ada macam orang yang jaga rumah Sayyidina Abdullah bin Abbas, bagi arahan. Arahannya itu siapa yang ingin bertanya tentang Al-Quran, maka masuk satu grup bertanya tentang hal-hal Al-Quran. Lepas tu siapa bertanya tentang hukum hakam, masuk grup yang lain. Lebih kurang universiti lah, ada takhasus Quran, ada takhasus fiqah, satu orang saja. Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Luas sekali ilmunya. Dengan keluasan ilmu itu beliau ditanya, bagaimana kau mendapatkan ilmu yang sangat luas ini? Katanya, bilisanin sa'ul wa qalbin aqul. Bilisanin sa'ul, lidah yang menyoal, wa qalbin aqul, dan hati yang bertanya, hati yang memahami. Lidah bertanya, hati yang memahami. Di sini beliau memberikan penjelasan pentingnya menyoal, dan tak cukup menyoal saja, tetapi memahami dengan hati. Karena ada orang kadang-kadang menyoal soalnya soal untuk tes saja, untuk ini cek betul ke. Ada orang menyoal memang ingin tahu. Yang seperti inilah akan mendapatkan ilmu yang bermanfaat, seperti dikatakan oleh Sayyidina Abdullah ibnu Abbas. Maka soalan ditanyakan kepada Nabi SAW, ayul amali ahabbu ilallah azza wa jalla. Semua amal perbuatan baik itu disenangi oleh Allah. Namun yang terbaik sekali, tertinggi sekali. Nabi menjawab, salat pada awal waktunya. Yang kedua, berbakti kepada orang tua. Yang ketiga, berjihad fisabilillah. Dalam kitab yang di sini, kitab ini ditulis oleh nama kitabnya Fadlullah Samad fi Tawdhihi Al-Adab Al-Mufrad. Ditulis oleh Sayyid Al-Muftaqir ilallah Fadlullah Al-Jailani, seorang profesor dekat University dekat Al-Umaniyah di Hyderabad, dekat Hyderabad. Beliau yang mensyarahkan kitab Al-Adabul Mufrad. Yani kalau kita tengok dalam penulisan ulama-ulama silam, jarang atau belum dijumpai ada perincian secara terperinci yang mensyarahkan kitab Al-Adabul Mufrad. Yang syarahkan kitab Sahih Bukhari ada ramai, Ibn Rajab ada, Ibn Hajar pun juga mensyarahkan juga. Tapi bab yang Adabul Mufrad tak dijumpai secara bertulis, kecuali dalam mutakhir ini yang baru diambil perhatian kitab tersebut. Dalam syarah ini dinyatakan bagaimana baginda SAW menitik beratkan tentang salat pada awal waktunya, karena salat itu adalah tiang agama, sehingga segala perkara perbuatan baik yang dilakukan oleh seorang muslim bergantung kepada hubungan muslim tadi dengan Allah Subhanahu wa taala melalui salatnya, oleh sebab yang demikian, baginda meletakkan yang pertama amal yang disenangi oleh Allah adalah salat, karena as-salatu imaduddin, salat itu tiang agama. Barang siapa menjaganya, maka dia menjaga agama. Barang siapa yang mengabaikannya, maka ia telah mengabaikan agama. Kemudian yang kedua, birrul walidain. Birrul walidain.
Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat itu mencegah sesungguhnya salat itu diwajibkan oleh Allah pada waktu yang ditentukan. Artinya apa dalam hadis ini? Salat itu, setiap salat ada waktu awal, ada waktu pertengahan, dan ada waktu akhir. Bila seseorang salat pada waktunya dan menepati waktu yang awal, itulah yang dimaksudkan dalam hadis ini. Salat pada waktunya maksudnya awal waktunya akan menepati kedudukan perbuatan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila seseorang salat bukan pada awal waktunya, tetap dia salat pada waktu itu, pada waktunya tetap, cuma tidak sampai kepada kelebihan disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala berbandingkan kepada orang yang salat pada awal waktunya. Contohnya salat zuhur, kita zuhur pukul 1.24 contohnya. Sampai pukul 4.30 panjang waktu zuhur. Subuh pun juga 1 jam lebih kurang. Antara orang yang salat di awal waktu itu azan masuk, orang itu terus pergi berwudu, bersiap sedia, pasang sejadah, salat sunnah, kemudian bersiap sedia untuk salat fardu. Itu salat pada awal waktu. Tapi bila lakukan pertengahan, maka kelebihan yang dikatakan dalam hadis ini, salat pada awal waktunya itu disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala, bila dilakukan bukan pada awal waktu, terlepas peluang fadilah mendapat kesenangan di sisi Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada orang yang salat pada awal waktu. Ini yang pertama. Yang kedua, birrul walidain, berbakti kepada orang tua. Asy-syarih di sini mengatakan, yang mensyarahkan, al-birru naw'an. Berbakti itu kalimat al-bir. Al-bir ada dua macam. Yang pertama, as-silatu wal ma'rufu. Silatun wa ma'rufun. Silatun perhubungan, ma'rufun kebaikan. Artinya apa? Kalau disebut as-silah, perhubungan, ianya lebih kepada bagaimana seseorang itu berbuat baik kepada orang lain melalui hartanya. Kalau ma'ruf lebih kepada sikapnya. Kata-kata yang manis ma'ruf. Menghantarkan orang tua pergi ke tempat yang diinginkan, ma'ruf. Senyum kepada orang tua, ma'ruf. Menghibur kepada orang tua, ma'ruf. Membantu perubatan orang tua, silah. Memberikan nafkah orang tua, silah. Mewakafkan harta untuk orang tua yang sudah wafat pun silah. Oleh sebab itu dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala meletakkan kategori al-bir itu pada harta. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan sampai kepada derajat al-bir, kebajikan, melainkan engkau infakkan harta yang engkau suka. Di sini dikaitkan oleh Allah tentang al-bir, kebajikan itu, dengan berinfak. Birrul walidain, berbakti kepada orang tua, merangkumi dua-dua. Yakni daripada aspek harta, nafkahnya, keperluannya, termasuk memberikan wakaf atas nama orang tua bila meninggal, bersedekah kepada untuk orang tuanya bila sudah meninggal dunia. Ini bahagian daripada bakti anak kepada orang tua. Adapun ma'ruf, wa sahibhuma fid dunya ma'ruf. Temanilah keduanya di dunia itu dengan ma'ruf, dengan baik. Yakni sikap, adab kepada orang tua. Jadi dihimpunkan pada bakti kepada orang tua, tidak hanya kepada sikap saja, sehingga duit diketepikan, ataupun tidak hanya kepada duit saja, sikap diketepikan. Dalam hal ini,
Anak tidak boleh hanya mengatakan, aku dah bagi semua keperluan untuk orang tuaku. Aku dah bayar semua untuk pembiayaan rumah sakit dan seterusnya. Itu satu aspek daripada bakti, bukan segala aspek pada bakti. Aspek yang kedua, sikap. Tidak menuntut, tidak menampakkan muka masam, wala taqul lahuma uffin, jangan nampakkan muka masam kepada, jangan mengatakan cis kepada orang tuanya, jangan nampak muka yang orang tua kalau tengok akan jadi kecewa. Ini ma'ruf. Jadi sikap anak kepada orang tua merangkumi albir dan juga merangkumi harta dan juga melalui sikap, yaitu as-silatu wa al-ma'rufu. Hada berbakti kepada kedua orang tua. Nah, yang ketiga, thummal jihadu fi sabilillah, dan berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Artinya oleh kerana al-jihad fi sabilillah itu salah satu tuntutan yang dituntut pada jihad adalah meminta izin kepada orang tua, maka dalam hal ini jihad diletakkan nombor 3. Walaupun jihad itu adalah satu amalan yang cukup mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, bahkan amalan yang teramat agung, namun diletakkan setelah berbakti kepada orang tua. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana orang yang berjihad terlebih dahulu mendapatkan keizinan daripada orang tuanya. Satu hari baginda Rasulullah ketika memeriksa tentera untuk berjihad, kemudian didapati seseorang yang memberitahukan kepada baginda Rasulullah kalau dirinya meninggalkan kedua orang tuanya menangis karena ditinggalkan olehnya untuk berjihad, sementara orang tuanya memerlukan kepada anak tersebut akan bantuannya. Mungkin orang tuanya sudah lanjut dan memerlukan khidmat dan penjagaan daripada anaknya. Maka baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada sahabat tadi, baliklah kamu, gembirakanlah kedua orang tua kamu seperti mana kamu telah tinggalkan mereka berdua dalam keadaan menangis. Dalam riwayat yang lain Nabi bersabda, fafihima fajahid, berjihadlah kamu dengan khidmat kepada kedua orang tua kamu. Demikian kedudukan orang tua pada anak yang orang kalau jihad syahid masuk syurga, ya kan? Tapi tengok dulu dia bagaimana dengan orang tuanya. Walihada pentingnya untuk menjaga hak orang tua dengan berbakti kepadanya. Oleh sebab itu, orang tua ini adalah satu anugerah terbesar diberikan oleh Allah untuk anak. Nah, kata Abdullah bin Mas'ud mengatakan, kalau aku meminta tambahan lagi, Nabi dia katanya 3 kali, maka dijawab oleh Nabi 3. Kata Abdullah bin Mas'ud, kalau aku tanya lagi, Nabi akan jawab lagi. Tapi dia tak tanya, Nabi tak jawab. Di sini mengambil hikmah bagaimana di dalam mengajar, di dalam memberitahukan, dalam mendidik, jangan banyak-banyak. Nanti yang didik jadi boring. Kita pun 1 jam lalunya pun banyak-banyak juga nanti. Mudah-mudahan tidak boring. Hatta la yas'am, katanya baginda bersama dalam hadis, saya ingin bercakap banyak, tetapi karena takut boring, maka saya pendekkan perkataan itu, nasihat itu, mau'izah itu. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Demikian hadis yang pertama, dan hadis yang kedua diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar. Qal ridha rabbi fi ridha walidi wa sakhatur rabbi fi sakhatil walid. Ridhanya Allah berada pada ridhanya orang tua, dan murkanya Allah berada pada murka orang tua. Hadis ini diriwayatkan atau dikatakan hadis mauquf, yakni dinisbahkan kepada Sayyidina Abdullah ibnu Umar, anak kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Sayyidina Abdullah bin Umar dengan ayahnya yang mengatakan kalau ridha Allah Subhanahu wa taala terletak pada ridha ibu bapa, kemarahan Tuhan juga terletak pada kemarahan ibu bapa. Maksud daripada hadis ini ingin memberitahukan betapa pentingnya mencari kepuasan dan ridha hati orang tua. Lebih-lebih lagi, ibu. Ya subhanallah, sebagai penutup sebelum
Oh, dah pukul 7, 10 suku. Sebagai penutup, kita di dalam Al-Quran ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala pun menghibur hati seorang ibu. Allah menghibur hati seorang ibu. Macam mana anak tak mahu menghibur hati orang tuanya kalau Allah sendiri menghibur dalam Al-Quranul Karim? Saya akan bahaskan bagaimana Allah itu menghibur hati seorang ibu pada kelas yang akan datang. Cerita ini menarik betul. Saya tak akan beritahu siapa itu ibu yang dihibur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini menjadi satu menjadi satu umpan bagi semua yang hadir untuk hadir minggu depan. Siapakah wanita yang dihibur hatinya oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Bagaimana Allah menghibur hati wanita tersebut? Dengan cara apa? Berapa kali Allah menghibur hati wanita tersebut? Kita kalau tahu bagaimana yang Allah uraikan dalam Al-Quran, betapa bertuahnya seseorang kalau masih mempunyai seorang ibu. Untuk dia jaga, untuk dia hibur, untuk dia cari bagi happy selalu. Walaupun tetap ayah pun kena dihibur juga, bukan ibu saja, tapi ini secara khusus dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran untuk anak mengambil berat tentang orang tua. Dan di akhir zaman, di antara fitnah-fitnah zaman, tanda-tanda kiamat, derhakanya anak kepada orang tua. Oleh sebab itu, perlu kita berhati dan mendidik kepada anak-anak kita, kerabat dan famili kita untuk menjaga institusi keluarga ini dengan berbakti, sehingga kehidupan keluarga menjadi barakah.